Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Sangat keren-keren sepertinya. Wow, rainbow color. Wih, sangat berlumpur sekali. Let's go, kita angkut mainan-mainan ini ke dalam keranjang ya. Nanti kita bersihkan. Wow, apa ini? Sangat unik sekali. Wah, green color. Yang ini pink color. Wow, seperti hewan ya. Wow, apa ini? Sangat besar sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wow, ada rodanya. Widih, sangat unik sekali ya. Wow, mainannya keren-keren sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan supaya kita tahu ada mainan apa saja di sini. Wow, sangat keren-keren sekali. Wih, apa ini ya? Wow, yang ini apa? Wih, sangat keren sepertinya. Ayo kita angkut mainan-mainan ini ya. Wih, seperti anomali. Ini mainan terakhir teman-teman. Mainannya sudah habis. Sudah terkumpul semua. Let's go, kita cari air bersih. Wow, airnya sudah ada guys. Let's go, kita cuci mainan-mainan ini ya. Yang pertama, apa ini? Wow, muncullah Iron Man. Watch the ship bounce. Tony Stark in the house. Let's go. So cool. Wow, ini ada mainan apa lagi ya teman-teman? Berwarna pink. Wadidaw, ternyata motor balap. Keren sekali ya. Next, ada mainan apa lagi ya ini? Wow, green color. Wadidaw, ternyata bulldozer. Keren sih, ayo kita kumpulkan ya. Wow, selanjutnya ada apa lagi nih? Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, ternyata truk tambang. Mantul, mantap, betul. Next, ada mainan apa lagi nih? Wow, seperti anomali ya. Keluarlah simpanzini bananini. Kocak sih, sangat keren-keren ya teman-teman. Wow, ini apa ya? Blue color. Keluarlah mobil truk sampah. Amazing. Next, ada mainan apa lagi? Wow, seperti mobil. Wow, ternyata mobil bapak polisi. Keren sekali ya teman-teman. Next, apa ini? Sangat besar sekali, kotor dan berlumpur. Apa kira-kira? Widih, ternyata pesawat terbang. Mantul, mantap, betul. Selanjutnya ada mainan apa lagi ya? Wow, seperti hewan. Wih, ternyata seekor buaya. Sangat seram sekali ya guys. Wow, ini apa ya teman-teman? Sangat besar sekali. Ternyata mobil dump truck. Amazing, sangat keren sekali ya guys.
Next, ada mainan apa lagi selanjutnya? Wow, keren sepertinya. Ternyata traktor. Keren sih. Next, ada mainan apa lagi ya? Wow, seperti kereta. Muncullah lokomotif kereta api. Very good. Next, apa lagi ya? Wow, seperti superhero. Keluarlah The Flash. So cool. Selanjutnya ada apa lagi ya teman-teman? Ini mainan terakhir sepertinya. Muncullah Spiderman. So cool. Mainannya sudah tercuci semua teman-teman. Sudah habis. Terima kasih. Bye bye. Jangan lupa subscribe ya.